Manera ta custumber, ya pa un par di aña caba, desde aña 2016, mi ta presentando un produccion musical pa television, pa asina e por ta accesibel pa un grupo hopi mas grandi di persona, mirando cu ya ora bo haci un concierto ta un grupo limita lo por ta presente pa varios motibo. Anto desde 2016 nos ta haciendo produccionnan aki pa asina por alegra y engrandece e celebracion di fin di aña. Y cada aña el a bin ta creciendo y desde aña pasa, debi cu nos ta den pandemia, nos a graba un concierto aki nan mes, na mi hogar, pa asina nos por a drenta den hogarnan. E concepto no a cambia mucho, pero si nos ta habri nos hogar pa drenta e hogarnan local y esey lo ta e caso e aña aki tambe. Dia 24 di december, pa 9 or di anochi, nos ta estrena e concierto cu e aña aki nos a yama Bonanza, mirando cu mi cancion promocional pa fin di aña aki tambe yama Bonanza. Y e lo ta un concierto graba aki na mi hogar cu mi orkesta, pa asina nos por yega den hogarnan na Aruba via canal local di television, via plataforma digital, manera e pagina di mi mes, Edjean Semeleer, Go Cultura Foundation, di un manera of otro pa por yega na pueblo. Y dia 1 di januari 2022, un otro concierto Bonanza, algo diferente cu esun di Pasco, pa asina eleva y engrandece e celebracion di fin di aña na Aruba. Debi cu pa varios aña, desde 2006, mi ta haciendo mi conciertonan titula Hey ta Pasco, den Cas di Cultura, den Renaissance Convention Center. Y manera mi a bisa, bo ta yega na toch wel un grupo grandi di hende, pero ta keda un grupo limita compara cu e deseo di por yega cerca miles di hende mas. Anto, na 2016, e idea a cuminsa pa mirando produccion di television musical internacional, manera di Michael Bublé, cantante canades, pero mas popular na Merca, cu tambe a cuminsa presenta TV specials, holiday TV specials. Nos a pensa: "Hey, ban haci algo asina na Aruba, algo cu nunca a wordo haci aki nan." Anto nos a cuminsa scoge lugar peculiar, manera Stadhuis den Oranjestad, nos a graba un concierto einan. La Linda Children's Department den Caya Grandi, nos a graba un concierto einan, nos a graba un concierto na Nicolas Store, nos a bay Ser'i Noca, den anfiteatro na Santa Cruz. Y aña pasa, debi na pandemia, nos a pensa: ya, no tin ningun otro caminda di bay cu ta for di aki nan mes, nos hogar. Atrobe pa por yega na lo mas hopi hende posibel cu 24 di december anochi of 25 di dia ta pasa e dia celebrando den famia, den amigo, of trahando y no por atende nada, cu at least bo por yega cu musica, pasobra nos ta convenci cu atraves di musica bo por inspira, bo por motiva y yuda eleva e sentimento toch festivo, nostalgico di fin di aña. Y esey ta e motibo principal eigenlijk pa haci un grabacion cu por yega na hopi hende. Pa finalisa e entrevista aki, kisas un invitacion na nos comunidad pa asina apoya nos artistanan. Bon, mi kier prome invita e comunidad, mi kier gradici tur hende pa e apoyo sosten semper brinda na tur mi proyectonan. Y den mesun rosea, invita tur hende pa ta pendiente dia 24 di december, 9 or di anochi. Sea bo ta wak riba Facebook, riba mi mes pagina, of Go Cultura Foundation, of riba YouTube, Edjean 297, of canal local di television, pa por disfruta di e concierto aki Bonanza, dedica specialmente na tur esnan cu ta gusta e temporada aki y cu kier pa nan celebracion di Pasco, di Aña Nobo ta mas grandi, dia 24 di december, 9 or, y dia 1 di januari 2022, 9 or di anochi tambe, dos concierto diferente, pero sigur hopi alegre y di bon musica pa deleite di un y tur.